Yes, reka ndabaramutse. Amahoro y'Imana akomeze kugenda abana namwe mwebwe mwese mudahengeshanya kudukurikirana kuri mboneshakure yacu Ikirere Media. Ndavuga abari mu Burundi, Tanzania, RDC, u Rwanda, ndetse no ku mubumbe ugize ino si, kuko abadukurikirana basanzwe bari mu bihugu bigenda bitandukanye, ariko abo tuba turiko turabwira cyane n'abasanzwe bumva ururimi rw'Ikirundi, nabo basanzwe bari hagiye hatandukanye kuri ino si, kuko nta hantu hamwe wogenda ngo ubure Umurundi. Muri make, nk'uko bisanzwe, nitwa Bismith aka umwana w'ishamba zicinobera umuravumba vyankandondera sikunoba n'ayandi menshi. Ndabasaba batarakora subscribe ko boyikora kugira ngo tubashe kuguma twagura umuryango kuri Facebook, Instagram, Twitter, YouTube ndetse na TikTok, hose murashobora kuhadusanga. Uno munsi rero nkabanje kugira ngo tuganire kuri entertainment. Nababwiye neza yuko aho ngerageza kuza ndavuga cyane ni kuri entertainment. Abantu benshi bagenda bari bamaze imyaka myinshi bidoga muri make yuko mu Burundi ata ma concert akiba, kandi nibyo vyagaragara, kuko concert yari iheruka kuba, ico twita concert, nivyo vyateguwe na Brarudi, Primusic, niyo twovuga yuko ari concert yari ikwije ibintu. Uno munsi rero tugiye kubona abaririmbyi baragiye hamwe, icyumviro cazanywe na Mukombozi ndetse n'abandi basanzwe bafashanya ibikorwa, kuko mu organisateur ba Spox, ba Masterende, nabo nyene basanzwe bari mu organisateur b'ico bise Umutwenzi Festival. Umutwenzi Festival ije kugira ngo uzotwereke yuko eske bimwe bahora bavuga ngo nta ma concert akiba mu Burundi nivyo canke sivyo. Rero ivyo nivyo turindiriye kw'igenekerezo rya 30 ukwezi n'uku nyene kwa gatandatu umwaka w'2026, ni kuri ETS Kamenge, aho ico giteramo kizoba kirimwo abantu, abaririmbyi barenga 30, ndetse mu mpande zose, Ni impande zose, yaba abaririmba gospel, abaririmba secular music, ndetse n'abarya baririmba imiziki ndangakaranga, nabo nyene bazoba barimwo. Ntibibagiye n'aba comédien, ntibibagiye n'abatamvyi, bose bazoba barimwo. Umva, ni igiteramo tubona yuko kitasize inyuma ikintu na kimwe. Uriko urabiraba urabona neza yuko vyoroganije neza, ariko amakenga acaza kenshi canke abandi bagenda babivuga, hari abagenda bavuga ati: "None eske kumengo harimwo abaririmbyi bazimye?" Benshi bagenda bavuga ati harimwo abaririmbyi boba barazimye, ariko je siko ndabibona, kuko bajya nubwo boba batariko baragaragara cane muri kino gihe, ariko n'abaririmbyi bakoze. Burya warakoze, nubwo warakoze igikorwa, nubwo utoguma ukora, je mba mbona ari ibisanzwe, kuko uba ufise ibi amateka wanditse. Kandi si uvuga ngo harimo ngo abaririmbyi bazimye, oya namba. None nka ba Fernando uvuga ngo yarazimye, ko barimo n'abandi ba Double J uvuga ngo barazimye? Bandi abaririmbyi bariko barakora cane. Rero hari abantu bariko barazana ibintu vy'ubufana. Mu bisanzwe ubufana je nta gaciro ndabuha, ubufana nta gaciro ndabuha. Mu Burundi dufise abantu, population ntoya. Nta muririmbyi n'umwe bivuga ngo je ndafise abafana. No abafana barabasangiye, abafana barabasangiye. Nta muririmbyi n'umwe mu Burundi yisangije abafana, kuko dufise ntuzeye population ntoya, kuko uza gusanga uzobirabe noneho iyo bagiye muri concert, ari nk'abasani nka babiri, umwe aduze barakoma akaruru, uwundi aduze agakoma akaruru. Rero ntumva ko abafana babasangiye. Rero kuvuga ngo hari abafana benshi, uzobona ngo Sat-B ngo ntarimwo. None Sat-B mukeneye ko aja mu biteramo vyose? Wosanga baramurondeye, nawe akaba afise izindi gahunda naho, canke ngo Big Fizzo. Big Fizzo ari mu Burundi ko ari hanze, eh? Big Fizzo ntari mu Burundi, ari hanze. Sat-B yarayafashe indege, déjà yarafashe indege, bari kumwe na Jordi Liyongora, umukinyi w'intamba mu rugamba. Barayafashe indege, ntawuzi iyo bagiye, ntiyigeze avuga niyo agiye. None mubizi gute ko batamurondeye? Ashobora kwanga bivanye n'izindi gahunda afise. Kiriku ari muri Arabia Saoudite, afise concert. Kiriku ngira azomara nk'ikiringo gishika nk'ukwezi ari hanze. Yahora muri France, ubu ageze Arabia Saoudite, azoja ngira na za Suède hose azojayo. None bari guca bamurondera gute kandi afise concert le 25 mai, le 25 z'ukwa gatandatu gushika mu kwindwi azoba akiri muri hanze y'igihugu? None mushaka Kiriku bace bamushiramo kandi ata mwanya afise? Rero iyo ngendo yo kuvuga ngo harimo abaririmbyi bazimye, by'iyo ngendo sindayishigikira, ni ingendo mbi, ni ingendo mbi, kuko kwiyumvira icyumviro nka kijya, nk'uko abasanyi bagiye babivuga ati turashimira cyane umuntu yazanye icyumviro, kandi icyumviro cyiza cyane. Hamwe bobikora neza, vyotuma umuziki w'u Burundi uhindura isura, nk'uko ujya mu diplomate wo muri Kenya yabivuze ati "Bino bintu ni vyiza." Rero turakeneye yuko iyo bavuze Uburundi tutazokwama twumva intambara. Musanze Uburundi bwaramaze, ngira ngo aha, mu bindi bihugu bumvise Uburundi bumva intambara, nta kindi kintu bumva. Rero hamwe babikora neza, bakabitunganya neza, ya festival ikaba festival ngira ngo ya mbere mu mateka imaze kuba mu Burundi, vyotuma n'ishusho y'igihugu ihinduka, kuko igihugu kumenyekana ni inzira nyinshi: birashobora guca muri football, birashobora guca no mu muziki. Kuko nk'ubu twumvise nk'ubu bavuze Brazil, twumva umupira. Muri make wumva umupira dimwe. Rero niba babitunganya neza, bizohindura ishusho y'igihugu c'u Burundi, kuko uriko urabiraba ni abarinzi barenga 30 bari mu ma générations yose, harimwo n'aba gospel. No rero nibabitunganya neza bizogenda neza, mugabo nibabitunganya nabi bizotuma ata muntu n'umwe asubira kubagirira icizere. Ariko ndizera neza yuko bizogenda neza. Rero nimba bavuze ati concert itangura 14h, bagerageze batevye cyane, baceregwe nk'iminota nk'itanu, kuko ndibaza ama sound check, ndibaza bazocekinga kare kugira ngo umusani wa mbere aduhe kuri stage ku mwanya. Nibyo vyoba vyiza cyane, kandi nanjye ndizera neza yuko niho nzoba mpari, Imana niyashoboza nkaramuka amahoro, iyo kenekerezo ikagera ndahari canke ikagera meze neza, mfise amagara meza, niho nzoba ndi kugira ngo nshobore kuguma ndabaha ama update news agiye atandukanye ajanye n'ico giteramo. Rero ikosa rikunda kuba ku basani bacu, ikintu c'umwanya ntibazi gucubahiriza, ntibazi gucubahiriza. Bashika bateba, umwe bakamubwira ati "Jya kuri stage", akavuga ngo "No, jewe ngo no, ngo je sinotangura ngo naka atarajayo." Umva baka umengo man kiyo giteramo si compétition, kiyo giteramo si compétition nkuko babivuze, si compétition yo kuvuga ngo abafana ba Fabrob, ngo abafana ba Bface, ngo abafana ba Masterene, ngo abafana bande. No, ntibazoba baje muri compétition, ahubwo bazoba baje gukora ibiteramo kugira ngo biheshe iteka bari baranyazwe canke ndetse bari bariyatse, kugira ngo bahindure amateka y'umuziki w'u Burundi. Kandi ndazi neza yuko bizogira ico bihinduye nibabikora neza. Nibabikora nabi naho nta kundi, umuntu aca yihangana, kuko nibo bazoba bitumye umuntu ntazosubira kubashyigikira, kuko kare bidoga ibiteramo biteguwe n'abandi ngo babiteguye nabi, ubu naho nibo bavyiteguriye. Turabe neza yuko itandukaniro riri hagati yo kwitegura ibiteramo no kubitegurirwa, kandi neza yuko nk'uko bigenda bivugwa, bariko barasaba yuko nyine icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, General Major Evariste Ndayishimiye, yuko yoshika. Ariko ivyo ni ibintu biba bigoye cane, kuko umukuru w'igihugu afise izindi programme, ariko arashobora no kuzohaza cyangwa akarungika intumwa, n'ico kizoba ari ikintu ciza cane. Bica vyerekana yuko badatamba birorera, ariko. Akagohe nobakeburira ni uko umusani wese ari kuri affiche yariya giteramo, kuko abarya abasani ni benshi vraiment, n'imigwi ndangakaranga iki ni myinshi. Ari ugiye kuraba, bavuze de 14h gushika 2h du matin. Rero nibabikora neza uwo mwanya, hamwe hatabaye akandi kabazo, kuko ivyuma ntibisezerana, hari igihe ivyuma bigira ikibazo cyangwa umuyaga nkuba ugacika. Mugabo ndazi neza biteguye cane kugira ngo ico giteramo kize kibe neza. Ndabashimire cyane mwebwe mwese mwafashe kano kanya mugakurikirana ino video kuva ku ntango gushika ku mpera yayo. Ndabasaba gufyonda subscribe abatarayikora, kugira ngo tubashe guma twagura umuryango. Aho utaha mugumane natwe kugira ngo tubashe kuguma tubaha amakuru agiye atandukanye avugwa entertainment y'u Burundi ndetse no mu bindi bisata. Naho ubutaha.